Bah. Ini table. Kalau berat ini macam, ini macam. Jadi tadi lo pernah jual. Macam tu, guys, tolong. Oh, ya. Eh, jangan, guys, eh. Jangan. Okey. Eh, ini kan. Hah? Ya, sudah. Okey, teknik baru. Mau penyakit. Sistematik paksa kerja, guys. Itu terbaik. Itu paling besar. Okey guys, dekat sudah siap. Macam paparasan kau tu matak. Macam kau punya muka ini kalah judi saja ni. Jadi sebelah sana sudah siap susun, tengah pun hampir siap, ini pun hampir siap. Kawan-kawan. Ini ketinggian ini gereja ini 12 kaki. Ini dia sakung tumatak tiada baju, tagap oh. Tagap oh, okey. Okey, geng, sekarang ini proses paitung sudah. Paitung di sebelah hampir siap sudah. Di sini pun hampir siap sudah. Tinggal mau kasih licin lah. Sini sedang dipaitung. Tinggal atas. Okey guys, nah, sekarang ini beginilah dia punya progres guys. Ho, daripada yang plywood itu yang bocor-bocor itu, kita tengok di dalam. Empat sate uncle, guys. Okey guys, selepas berhempas pulas, akhirnya projek si Azri sama si Tumatak sudah siap. Inilah dia. Sudah paitung, sudah susun bata. Huh, mantap. Selepas kita berhempas pulas selama 1 minggu, akhirnya kita punya projek sudah siap. Jadi terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa subscribe YouTube channel Tumatik.